E rapu whakamārama ana ngā iwi o Tauranga Moana whai muri iho i te kitenga o te hinu e maringi mai ana i te tūpāpaku o te kaipuke Rina. Hei tā ngā iwi, nā te kitenga o taua hinu rā e pakari ake nei tā rātou tohe kia huarangatia taua tūpāpaku ki wāhi kē. Me te aha ka tau taua take rā ki mua i te Kōti Taiao hei ngā rā tata nei. Kia tahuri ake tātou ki a Manawa Wright. He kitenga whakaohorere mō te whenua whānui. Nāwai rā he rukenga hinu e maringi mai anō i te paenga waka Rena. It's really upsetting me as well as my people that I speak for, Ngā Potiki. After being advised, you know, a few years ago that all the diesel had been taken out of the hull of the Rena, but to find out later that there is still diesel out there on that boat. Ā, i hē tērā whakapae. E puta mai ana te toenga hinu i ngā rūma noho me te rūma pūkaha, heoi ko te mea mōrearea, he 45 mita te hōhonu o te paenga waka. Again we could end up with another clean up for the people again. People are still concerned about what has happened to the environment here in on the coastal. Kua whiriwhirihia ngā kōmihana mō te kēhi ka tū ki mua i te Kōti Taiao, mēnā āe rānei ka waiho i te paenga waka ki tua moana. The prospects of the the resource consent application by the Rena owners and it certainly won't be in their favour with respect to what's happened here. There is still debris out there, there are still containers out there with a lot of bad chemicals and now we've got the latest one with the oil seeping from the the hull. Me te whakaaro nui o te kaitiaki nei ki ōna karanga whanaunga o Mōtītī Moutere. I feel for our people over there, I mean they've been through enough. We're still I guess feeling the effects from it and this latest event does not help. Hei te mutunga o tēnei marama ka whiriwhirihia te rā mō te kēhi ka tū ki mua i te Kōti Taiao, ka mutu, ko ētahi o ngā rūma e mau tonu nei ki te hinu, ērā e tonoa nei kia waihotia ki te moana. Manawa Wright. Te Karere.